Jesteśmy w starożytnej Grecji podczas Dionizji Wielkiej. Trwa właśnie konkurs trzech wybranych poetów. Aeschylos! Sofokles! Eurypides. Cicho wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? To nie z tej sztuki. Kto to będzie? Gdzie jest moja żona? Słona moja wola, kto będzie sprzątał, gotował, pachorów pilnował? Cisza! Pochodnie, zamiast syna, złysanie i przesyła. Troja płonie, to jego przyczyna. Płacze dzieci małe, przeznaczone na zagładę. Nikt nie chce mu pomóc. Wyrósł parec na mężczyznę dorodnego, z wyjątkowej mądrości znanego. Zakochał się w Helenie, żonie Menelaosa. Jestem bogini niezgody, znana ze swej złej woli. Sieje zamęt i piekło. O piękna Afrodyto, pomóż mi porwać Helenę, a Atena i Hera polegną przy tobie. Łup, siup, pac! To moje, jabłko. Nie, to moje. Ty przeklęta babo, ty ropuch, ty flumpa, ty... Moje miłe panie, moje drogie, no nie wypada tak zachowywać się pierwszym damą Olimpu. Marysie, ja jestem panią nieba, daj mi to złote jabłko, narody kłaniać się będą przed tobą. Oszusta! Oszusta! Takie to są baby, nic by nie robiły, tylko się sprzeczały. Stępę! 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 Helena uwięziona! Zabić potwora! Wiasas! Jestem Helena piękna, ale trochę znudzona. Helena jest znudzona, ani trochę za mężem stęskniona. Menelaos! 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 Paryż! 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 Menelaos! Paryż! Menelaos! Paryż! Menelaos! Paryż! Paryż! Menelaos! Paryż! Panią i królową i będziecie się liczyć z moją wolą. Mówią, że nie macie równej. Pod względem wzrostu. Postawę masz słuszną, troszkę co prawda psikuśną. Jednak nie ma takiej drugiej w świecie. Jest pani, nie bądź taka sroga. O, ja biedny, nieszczęśliwy. Nie znajduję żadnej winy. Jedna beczy, druga ryczy. Ktoś w lesie krzyczy? Witam, miłe moje! Ja kogo zbieracie te kwiatów powołuję? Zeus dowiedział się o tej psodzie i teraz jest w kłopocie. Od tej kłótni boli mnie głowa. Przyprowadziłeś Hefajstosa, kowala, do leczenia! A zaraz zostanie tylko spalona piórkami. Po tak bujnym czasie na Olimpie nuda się pani. Zeusie, rozstrzygnij nasz spór! My dwaj, najwięksi na świecie, gramy dzień i noc na flecie. To nam nie wystarcza. Ach, nie słuchaj tego starca. Wszak wiadomo wszem i wobec, że ja, laur pierwszeństwa, mam przeobec. Ja. Wygrałem! Marsjasza pokonałem. Nikt nie może zobaczyć moich osich uszu. Schowam się chyba do buszu. Król mi da smałość na uszy. Król mi da smałość na uszy. Król mi da smałość na uszy. Jestem zgubiony, Zeusie! Król mi
trzciny wołają. Król Midas ma ośle uszy. Mam pieniążek dla Charona. Cała moja pensja zarobiona. Oszukamy Charona potwora. Zbudujemy most. Sto kroków. Potem ty jeden krok, drugi krok. Skąd tak? Oszukano. Znowu mnie wykiwano. Gdzie jest twoja nagroda? Stój! Bogini wszechświata, masz przed sobą brata. A, świat ciekawszy liczyjące. No niech pomyślę największą karą dla aktora jest... Koniec przedstawienia!